alla poole tunni, jah, on aega jäänud teil, et kirjad saata ilmar@ilmar.ee ja kõned võtta 7427927 numbril. Päris mitu kirja on siia vahepeal potsatanud ja häid lugusid ka nende sees, aga kahjuks nagu ikka ei jõua me kõiki lugusid ära kuulata ja tuleb siin teha miski valik, mis on alati väga keeruline. Aga katsun kähku siit järgmise pala üles leida ja tervitused ka enne ette lugeda nii. Ei, seda ei leinud. Aga igatahes meile on siis kirjutanud Silver ja sooviks tema tervitada kõiki, kes juba pikki silmi kevadet ootavad ja kõige rohkem merele pääsu purjekaga, paadiga. Ja Marko Matvere lugu Meredes üles on ta siin sobilooks palunud. Arvutist kohe ei õnnestunud leida, aga võib-olla veidi ajapärast, kui saan mahti minna plaadi riiuli äärde, siis vaatan veel. Igatahes järgmisest kirjast on Margus kirjutanud, kes tervitab Talvit ja Aasat ja Raivot, Arnet, Andrust, Marja, Liisat, Kärti ja Raadiot Elmar. Ning Merili on meile ka kirja saatnud, tervitab tema siis Anut ja Mairet Võhma Toidutarest ja soovi looks on Koka raamat, et töö ikka lõbusam oleks. Ja siis oli siin veel üks lugu, mis ära mainiti Terminaator ja Loomade farm ning selle on meilt küsinud Mehis, kes sooviks tervitada kõiki põllu ja möllumehi ja raadiot Elmar ja kuulajaid. Kuulame siis Terminaatorit. Kõiki nelja jalga lonka vana hobune, valus pitsa lõõksu sammu kiiremaks ei tee. Nut on kurgus hambad ristis, rasked koormat vead. Loomade farmis on te ülemusteks seal. Hinge tõmbeks luba sai julge küsida. Ainult nii on lootus siin veel elus püsida. Protesti laulud keelati nüüd vaikimasa pead. Loomade farmis õiglust jagavad vaid seal. Seadused on kirjutatud lauda seinale. Loomulikult verega siis nad ei unune. Mitte ükski loom ei julge tõsta oma pead. Verekoerad valvavad, et kaitstud oleks seal. Teda viiakse. Relvile ei tõuse lamba, käske täitma pead. Loomade farmis kõige võrdsemad on sead. Relvile ei tõuse lamba, käske täitma pead. Loomade farmis kõige võrdsemad on sead.